Нӕ республикӕйы дарддӕр ӕвзарынц ӕрыгон спортсменты футболы академи Аланимы. Ныридӕгӕн фӕци, районтӕй чи ссыд, уыдоны хсӕн ӕвзарӕн къӕпхӕн. Ныртӕккӕ та ӕркаст цӕуы дзӕуджыхъӕуккаг футболисттӕм. Архайынц дзы сывӕллӕтты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕвзарӕн ӕркаст цӕуы 12 ӕмӕ 16 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппуты хсӕн. Йӕ спортивон арӕхстдзинад чи равдыста, уыцы фӕсивӕд абон архайдтой ног фӕлтӕрӕнты. Ӕвзӕрстыты фӕстӕ дзы баззайдзӕн алы кармӕ гӕсгӕ фӕйнӕ дыууын спортсмены ӕдӕппӕтӕй 100. Со второго числа были проходили. Дыккӕгӕм ӕвзарӕн къӕпхӕн цыд районты ӕхсӕз ӕмӕ иуӕндӕс ӕмӕ та скъолаты. Кӕронбӕттӕн хъӕзтыты рӕстӕг футболисттӕ лӕвӕрдтой фӕлварӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай сбӕрӕг кодтой сӕ физикон цӕттӕдзинад. Чи сӕххӕст кӕна ӕппӕт домӕнтӕ, уый рахизы дыккаг къӕпхӕнмӕ. Уым та уыдзӕн ӕндӕр фӕлтӕрӕнтӕ. Планируется в воскресенье сделать игру. Хуыцаубоны фӕнд кӕнӕм кӕронбӕттӕн хъазт саразын. 2004 азы гуырд сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты 2003 азы гуырдтимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Лӕппуты сӕ кармӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнӕм ӕртӕ къордыл адих кӕнын. Футболы разӕй уал ацӕудзысты алыгъуызон фӕлтӕрӕнтӕ.